الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула рузман къоги, нилъ жанир ругеб авараг гьабураб моцӀги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щолел, гьесул суннат цӀунулел лъун Аллагьас гьареги, Аллагьас Ливаул ХӀамдалда гъоркь къиямасеб къоялъ киналго рахъинеги гьареги. Жи аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицинчӀого, аварагасул моцӀалъ лъилха бицинеб? Аварагасул бицен гурони, бокьараб жо диналдасан бицанани, аварагасе бугеб рецц букӀуна. Щай? Аварагасдасан гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул щибниги жо байинчӀелъулха. Цо-цо жо букӀуна, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее минус бугеб, аварагасе плюс бугеб. Масала, уммияв вукӀин, хъвазе, цӀализе лъаларев вукӀин. Нилъее минус буха доб, гьечӀи? Цинги неграмотный чилан рикӀкӀуна нилъеца, хъвазе-цӀазе лъаларев чиха. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб жо плюс бугӀана. Щай? Щайгурелъул, цинги ургьив жив вукӀаго, эменги хварав, гьавун хадуб 6 сон балалде эбелги хварав, цинги хадув хьихьулев вукӀарав ГӀабдулмутӀалиб, кӀудияв эменги хварав, хадув хьихьулев вукӀарав Абу ТӀалибги хварав, бесдалав, цинги гьадинаб чи вукӀин кканани, гьебмехалъ гӀадамаз гъосде: «Мун гьас тӀамулев вуго, гьас дуда малъулев вуго, цинги дуе гьаз гьабулеб буго», – абун, дуца гьадин цӀализеги лъаларев, хъвазеги лъаларев чияс тӀасан гъодинал мугӀжизаталги, гъодинал гьунаралги загьирлъизе ккараб мехалъ, гъол гӀадамал гӀажиз гьаризе букӀине, гьаб жо Аллагьасдасан гурого букӀине рес гьечӀо, гьав васасдасан, гьав чиясдасан абун, гьелъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб букӀана преимущество. Хъвазе-цӀазе лъангутӀи. Гьединго мугӀжизатал аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб плюс букӀуна, гъоб гьунарлъун букӀуна, аварагас тӀокӀлъилъун букӀуна. Амма аварагасул умматалъе дозда бараб жо букӀунаро. Караматал, вализабаса загьирлъулел караматал. Цинги гъов чи хиралъиялъе Аллагьасда аскӀов, яги хиралъунгутӀиялъе сабаблъун букӀунаро. Щай абунани, хаварикъул гӀадаталин абун абулел жал анкьгониги батӀиял руго. ЦохӀого жал авараглъи кьелалде лъугьарал ругонани, долда иргьасатал абула. Масала, 1000 чи рагъухъанги рекӀараб, 1000 пилалда тӀад КагӀба рукъ чӀунтизабизе вачӀунев Абрагьат, хӀанчӀазул боги битӀун гьалаг гьави. Доб жо букӀана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вахъиналъе, нилъеца бичӀчӀулеб мацӀалъ мугӀжизатил абуниги, долда иргьасат абула. Авараг вахъиналде цере рукӀарал жал. Дов соналъ гьавуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, долда абула гӀамул фил, пилалъул сон. Гъоб жо кӀудияб лъугьа-бахъин букӀана. Авараг вахъиналъе гъоркь бакӀ къачӀазе Аллагьас гьабураб жо букӀана гъоб. Авараг вахъун хадув, авараглъи кьезегӀанги лъугьарал жал, гъоздаги иргьасатал абула. Авараглъи кьун хадув, гьале дун авараг вуго, вукӀиналъе хӀужжаги буго дихъ, бокьараб жо абе, нужеца абураб жо дица гьабула. Бокьани балъгояб жо бицуна. Цинги бокьани хварав чӀаго гьавула, бокьани унтарав сахлъизавула, бокьараб жо гьабула дица. Гьеб буго дир хӀужжа, дун Аллагьас витӀарав авараг вукӀиналъе. Гьале авараглъиялда хурхун дагӀба бан, дун авараг вуго абун, дагӀба байилан абулеб жо гьадин, нилъеца мекъалда дагӀба баялде бачунаха. Ай, авараглъи вугилан абулев чияс авараглъиялда хурхун бихьизабулеб гьунаралда мугӀжизат абула. Цинги жиндасан гӀадамазда лъалеб, бихьулеб, загьирияб лъикӀав чи вукӀиналъе нугӀлъи гьабулеб, салихӀунал рукӀа гъол лъикӀал гӀадамал, вализаби рукӀа гъол, устарзаби рукӀа гъол, Аллагьасде гӀагарлъарал чагӀаздасан загьирлъулел жалазда, гъозда караматал абула. ЦӀар батӀи абула гъозда, карамат. Гьал кинаб жо нилъ суннаталъул агьлуялъул игӀтикъад рекӀел чӀей божи букӀине тӀадал жал руго. Караматал абула гъозда. Цинги гӀаммал бусурбабаздасан, простой муъминчиясдасанги лъугьине бегьула гъодинал жал. Гъозда магӀунат абула. Кумак. Аллагьасул рахъалдасан кумак, цо балагьалдаса хвасар гьави гӀадинаб, цо жо кьей гӀадинаб, цинги гӀадаталда обычный чиясухъа бажарунарев жо гъосухъа лъугьинха. Гъолда магӀунат абула. Цинги квешав, фасикъав, гӀасияв, бидгӀачи, мунафикъ, гъодинал квешал гӀадамаздасаги лъугьине бегьула гъодинаб жо. Гъолда истидраж абула. Гъов гуккизе кьураб жо. Аллагьас гъов махсараде кквезе кьураб жо. Цинги цо устарасул мурид вукӀун вуго, жив гьанже гьав устарас устарлъи кьезе хӀадурулев вугилан жиндагоги ккарав. ГӀадамазда жанив, цинги гӀадамаздаги ккарав. ТӀад халгӀатги ретӀарав, чалмаги къарав, хъахӀаб биччараб мегежги бугев, гӀадамазул кутакалда уважаемый чиха. ХӀакъикъаталда, доба халкъудияс абухъе, Аллагьас цӀунайги, цӀечӀеб цӀура хинкӀаласали абухъе, жани жо гьечӀевха. Гьанже абу устарасде хабар щун буго дос, бицун буго дос абулев вугин живин Маккаялде унин къаси-къаси, хӀарамалде дове как базе. Ас абун буго гъосда, гьесда щайин абуларев живги вачин цадахъ дове. Абун буго, вачин абун буго гъос. Абу устарха, дов муридас. Вачун вуго авги цадахъ, вещун вуго цинги Маккаялде, хӀарамалде. Гьанже дуаса нахъе рилълъали абураб мехалъ, абу устарас абун чӀайил. Рогьалил какги бан цинги рилълъинил, рогьинегӀан чӀайил канлъи бихьизегӀан. Гъос нахъе вачанги вилълъинчӀого хӀалица дова чӀезавун вуго, рогьун хадув канлъи бихьараб мехалъ, ракул гохӀалда тӀад ратун руго. ХӀарамалдали асда ккарабха. Иблисалъ ккезабунха, гуккунха. Цинги гъодиналда абула истидраж, гъов гуккизе кьураб жо. Цинги гьединго игьанат абула, дов авараглъиялда дагӀба балев вукӀа Мусайлиматул Каззаб, авараг вугилан жив чӀарав, гьересияв. Дос иццалда жанив тураб мехалъ, ХӀацӀу тураб мехалъ доб ицц гьуинаб лъугьине кколеб бакӀалда цӀам хӀалат лъугьин. Дов инжит гьавун Аллагьас гъосие кьураб гьунар. Цинги ФиргӀавнил чу гъоркьа тӀаде унеб мехалъ, чол хӀатӀал, нахъисеб хӀатӀал эхетун гьадин чӀолеб букӀун буго, тӀаса гӀоде унеб мехалъ, цересеб хӀатӀал халалъун гьадин чӀолеб букӀун буго. Жив Аллагьлъиялда дагӀба балев ФиргӀавнил. Гъодинаб капурзабазе кьолеб сихӀру. СихӀруялъул бац буго порча. Гьанже нилъеда жаниб тӀибитӀун бугеб, цинги нилъеца абулеб хермах хӀалтӀизаби, порча. Гъо буго куфруялде ун гурого чиясухъа лъугьунареб жо. Гъорлъугьин кканани чи диналдаса къватӀив вахъин ккола. Цинги гьединал жал рукӀуна. Гъозухъ балагьун чиясе къимат кьоларо. Нилъеда жаниб гъол жал гӀажаибал жал рукӀуна. Чиясехун ракӀ уна, гъов чи кӀодо гьавула, кутакав чин ккола. Ну, гъолда бараб жо чиясул хиралъи гӀодовегӀанлъиялъе букӀунаро. Цинги гьелъ абураб буго дов Абу Язид БастӀамияс цояс гьикъараб мехалъ, пуланав чи зодоса моржунин абун, хӀинчӀги боржунин зодосали абураб. ЛъетӀасан вилълъунин абураб мехалъ, шугӀаги билълъунин лъетӀасан. Ос хехго толел манзил абураб мехалъ, иблисалъги толеб букӀана машрикъалдаса магърибалде лахӀзаталда жаниб манзил. Ва щибха цинги гьеб кутакаб жо кколеб, гьебги кколареб батани абун гьикъидал, истикъамат, шаргӀалда битӀун чӀей, гьеле кутакаб жо. Цинги нилъер аварагасе гьел жал кьун рукӀана, цинги гъов авараг вукӀин чӀезабиялъе кьурал рукӀана гъол. Гьанже гьал гъол жал гьагъаб аварагасдасухъа лъугьарал жагицин, гьагъаб бокьарал дица рехсарал анкьаго тайпаялъ бокьарав чиясухъ лъугьине бегьулел жалин гьанже гьал жал. ХӀатта хварав чи чӀаго гьавиялда гӀунтӀун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рицана балъгоял жал. Аварагас рицана ракӀалда ругел чиясул ракӀалда бугеб жо, дур ракӀалда гьадинаб жо бугин гьечӀищин абун. Чанги. Къиямасеб къо чӀезегӀан лъугьине ругел жал. ГӀусман, мун чӀвазе вуго гьадин. «فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم» абулеб аяталда тӀаде чвахизе буго мун хъураб би. Цинги ГӀали асхӀаб, мун чӀвазе вуго гӀадалъ хвалчанги кьабун. Мун чӀварав чиги вукӀун вуго умматалда жаниб бищун къосарав квешав чи. Зубайрги ГӀали асхӀабги цадахъ ругеб бакӀалда Зубайрида абураб: «Зубайр, мун гьав ГӀалида данде вахъине вуго. Мунги мекъав вукӀине вуго. Гьав ГӀалиги витӀун вукӀун». Цинги доб дандеги вахъун хадув, ГӀали асхӀабас аскӀоги ахӀун абураб гъосда: «Зубайр, ракӀалда бугищ аварагасуласан гьадинги-гьадинги нилъеда абураб къо?» Цинги ракӀалде щвараб гъосда гъоб кӀочон тун букӀараб, виха чӀвакьун хутӀарав хеккун нахъе арав гъоваса данде вахъинчӀого. ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа, абун букӀараб, руччабиго данделъараб бакӀалда, ГӀаишатида гуроха живго, руччабазул, жиндирго руччаби ругеб бакӀалда, хабар кӀалда ратараб мехалъ, нужеда гъорлъан киналда тӀаде, киселде тӀадедай ХӀаваб абулеб бакӀалъул гьаби хӀафтела. Цинги довго ГӀалида данде рахъине унеб МугӀавиятил аскаралда гъорлъ. Гъоб бакӀалде щвараб мехалъ, цо гьаби тӀаде хӀафтараб мехалъ, дов аварагас абураб жоги ракӀалде щун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀаишатица гьикъараб гьаб бакӀ щибин, ХӀаваб бугин абураб. Цинги хеккун нахъе лъудизе лъугьара гьай. Цинги гъол мунафикъзабаз нугӀлъи гьабураб гьереси нугӀлъи, ХӀаваб гурин гьаб бакӀ. ИччачӀей гъой нахъе. Гъоб букӀараб исламалда жаниб тӀоцебе гьабулеб гьересияб нугӀлъи. Цинги гъодинго Вабисат абулев асхӀаб вачӀарав аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мунагь бугеб жо кинаб жо букӀуни, кири бугеб жо кинаб жо букӀуни абун суал кьезе. Мунагь бугебщинаб, кири бугебщинаб жо, цо суал кьезе илан вачӀарав. Аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосда: «Ле, Вабисат, дуцайищ дуе къоригӀараб жо дида гьикъилеб, яги дицагойищ бицинеб дуе къоригӀараб жо?» Дуца бицин абура гъос. Дуе къуригӀун бугел дида гьикъизе, عن الإثم والبر, кири кинаб жоялъухъ букӀунеб, мунагь кинаб жоялъухъ букӀунебали. Цинги мунагь бугеб жо букӀунин, ما حاك في صدرك, илан мухъас. Ай, وإن أفتوك، وإن أفتوك، وإن أفتوك. КигӀан гӀадамаз дуда бегьулин, гьабин абунаниги, цо дур ракӀалъе гӀолареб, рекӀелъ рекъолареб, ракӀалда жаниб бокьулареб рихараб. КигӀан бегьулин гӀадамаз дуда абуниги. Гьединго цо гьитӀина лъимералъул бетӀералда кверги лъун аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يعيش هذا الغلام قرنا». Гьав васас базе буго къарну, век. Цинги 100 сон бараб гьав васас. Цинги гӀемерал гъосул цо гьурмаде бараб жо букӀараб, гьаб гьурмаде бараб жо нахъе инчӀого хвезе гьечӀин абураб, гьаб нахъе арараб мехалъ гъовги хвараб. Гьединго ГӀумайр, Сафван абулев кӀиявго, цинги мушрикунал ургъулел рукӀа авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀвазе. ГӀадамасда лъазе течӀого балъго. Цинги ГӀумайрица абураб: «Валлагь, жиндир гӀемераб налъиги бугил, тӀубазе гьабги-гьабги къваригӀелалги ругил, гьаб жо букӀинчӀеани, жугьун анин гьев чӀвазе». Сафваница абураб: «Гьеб дур налъиги дица тӀаде босула, лъимал-хъизан хьихьиги дица тӀаде босула, а». Гьагъадин къотӀи-къайги гьабун, загьру бахараб хвалченги босун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀвазейилан тӀаде вачӀарав ГӀумайр. Аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ГӀумайр, мун щибизе вачӀарав?» «Валлагь, гьадинан дуца пленалъе ккун вугев чи нахъе тӀалаб гьабизе вачӀарав чи вуго дун», – абура гъосда. Цинги аварагас абура гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ГӀумайр, мунги, Сафванги пуланаб къоялъ, пуланаб бакӀалда данделъизеги данделъун, нуж кӀиясул гьабги-гьабги хабар ккечӀебищ? Дуца гъосда гьадин, жиндир хъизан-лъималги хьихьизе ккола, налъабиги тӀуразе ккола абичӀебищ? Гъос дур гьеб тӀубазе тӀаде босичӀебищ? Мунги дун чӀвазе вачӀинчӀевищ? Бахъе цо дова бахчун бугеб нус, хвалчен къотӀи бахъе цо», – абураб. Гьагъаб бакӀалда шагьадатги битӀун бусурманлъарав дов ГӀумайр. Гьаб жо лъиданиги лъазе рес букӀинчӀо, Аллагьас гьасда лъазабун гуроани, гьав чи авараг вуго. Гьагъаб бакӀалда бусурманлъарав ГӀумайр. Цинги гьединго Абу Суфьян дов машгиталда жанив гӀодовги чӀун, гьасда ракӀалде ккараб, щиб кодоб букӀун, ярагъ букӀунищ, къуват-кумак букӀунищ, щиб букӀун гьав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нижедасан бергьинев? Сундалъун гьав нижедасан бергьинев? Нахъасан вачӀине вачӀун, каранда тӀад кверги кьабун аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ле, Абу Суфьян, Аллагьасдалъун бергьуна дун нужедасан». Гьединал балъгоял жал рицин гӀемераб букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги доб балъгояб жо Чиясда лъай гьеб кутака жо гуро гьеб. Нахъеги абунаниха. Цинги цо-цо чагӀаз дагӀба бала, Аллагьасда гурого балъго гьеб жо лъаларин абун. Гьанже гъоз абизеги абула, лъалин аби, Аллагьасда гурого балъго гьеб жо лъалин абизе бегьуларил. Лъалилан ракӀалде ккезеги бегьуларил. Гьеб жо абиги ракӀалде ккеги гьеб жо ширк бугин абун. Гьале дица абулеб буго, доказатги гьабулеб буго. Гьададин балъго гьеб жо Аллагьасда гурого лъаларин аби, лъаларин ккей, именно гьеле гьеб жо буго ширк. Кин доказат гьабулеб бугеб? Балъгояб гуребги, тӀатарабги лъаларо Аллагьасда гурони. Аллагьас лъазабичӀони, лъиданиги щибни жо лъаларо. Аллагьас бихьизабичӀони, лъиданиги щибни жо бихьуларо. Аллагьас рагӀизабичӀони, лъиданиги щибни жо рагӀуларо. Я балъгояб лъаларо, я тӀатараб лъаларо. Аллагьас изну кьечӀунани, Аллагьас бокьичӀони, хӀухьел жани къватӀиб цӀаларо гӀадамаз, тӀамах гъотӀода багъаруларо. Гьеб буго суннаталъул агьлуялъул игӀтикъад. ТӀадаб аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги, радияллагьу гӀангьу, букӀараб вероубеждение. Бусурманчиясул букӀине кколеб рекӀел чӀей. Амма Аллагьас бихьизабун хадув, гьаб жуялда жанисан дуниялалъул рагӀалда бугебги бихьула. Дуниялалъул рагӀалда бугебги рагӀула. Капурзабаца гьабураб махмачӀалда жанисан. Аллагьас вижарав инсана, бищун хира гьавун вижарав инсанасда тем более лъала, тем более бихьула, тем более рагӀула, тем более бажаруна, кидал бажаруни. Аллагьас бажаризабун хадув, Аллагьас кумак гьабун хадув, бихьизабун, рагӀизабун хадув, лъазабун хадув. Гьеб буго нилъер игӀтикъад. А гъоб Аллагьасда гурони малъулъи лъалал абураб рагӀиялъул магӀна ккола, балъгояб жо Аллагьас гурони лъаларо, балъгояб гуреб тӀатараб жо гьеб нилъедаги лъала. Аллагьас лъазабичӀонигила абураб магӀна буго жани. Гъоле гъолъ абулеб жо гъоб буго ширкалъул рагӀи. Цинги гьединлъидал бокьараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат гьаби. Цинги аварагзабазда, устарзабазда ахӀи бай, гъоздасан кумак тӀалаб гьаби. Цояз абула, лъидани Аллагь гурев батӀияв чиясда ахӀи базе бегьуларин. Цогияз абула, щай вац бегьулареб, гьадин гьечӀищан, чӀагоязда бегьулилаха, хваразда бегьуларила ахӀи базе. Гьале гьаб гъоз гьагъабго хӀалалъ, гъодин абулел гӀадамаз абула аварагасдаги, хваразда букӀа, чӀагоязда букӀа ахӀи бай, гьеб жо ширк бугил. ДугӀа бугил гӀибадат, гӀибадат Аллагьасе гуро бегьуларил. Абула гъодин абулел гӀадамаз. Цинги гъоли именно гьагъаб рагӀи буго ширкалъул рагӀи. Кин абунани, Аллагьасда гурого ахӀи базе бегьуларил абулеб бакӀалда жани буго гьадинаб магӀна. Аллагьас гурого кумак гьабуларелъул, Аллагьасдасан гурого кумак тӀалаб гьабизе бегьуларил. Гьанже тӀаде бачӀунарищ суал, ва? Дица абулеб буго тохтурасда аскӀоги ун: «Ле, МухӀаммад ХӀажияв, дуе Аллагьас кьураб тохтурлъиялъул гьунаралдасан дун унтарав дие дару гьабе». Кумак тӀалаб гьабулеб буго гьасдасан. Дица АхӀмадида аскӀове унего: «АхӀмад, Аллагьас дуе кьураб боцӀиялдасан дие кумек гьабе. Гьасда яги гъосда кӀолищ Аллагьас изну кьечӀунани, я Аллагьас боцӀи кьечӀунани, я Аллагьас махщел кьечӀунани дие кумек гьабизе? КӀоларо. Кьун хадув, гьелда тӀад суалги букӀунаро. Гъолда жаниб буго цинги, гъоб рагӀиялда жаниб кинаб ширк бугеб? Аллагьас гуресда ахӀи бараб мехалъ, гъосда кумек гьабизе кӀоларо, Аллагьас кумек гьабизе тӀамуниги абураб магӀна буго бажани. А кумек гьабизе изну кьун хадув, виччан хадув, кӀвезабун хадув, къуват кьун хадув, кӀвечӀого букӀунищ кумек гьабизе? А хварасда бегьуларин ахӀи базе, чӀагоясда бегьулин абулеб магӀна буго, хварасда кӀоларо ахӀи бараб мехалъ кумек гьабизе, чӀагоясда кӀола. Ай, в смысле, Аллагьас изну кьечӀониги, виччан течӀониги, гьав чӀагоясда кӀвезехъин буго аб, гури. Хварасда Аллагьас изну кьунаниги, виччананиги, тӀамунаниги кӀвезехъин гьечӀо абураб магӀна жаниб букӀунха. Цинги хвелги чӀаголъиги батӀи-батӀияб жо гуро. Дица гъоб гӀадамазе баркала кьезе лъаларев чиясда Аллагьасеги кьезе лъаларел абулеб жоялъул магӀна щиб? Шукру. Шукру Аллагьасе, кинабниги шукруялъул, реццалъул хазаин, малик, бетӀергьан Аллагь вуго. Дие гьабураб кумекалъухъ АхӀмадидаги МухӀаммад-хӀажиясдаги баркала дуе, шукру буго абураб жо ккола, именно дица Аллагьасе гьабулеб. Щай? Аллагьас нуж тӀамун руго, дуе боцӀи кьун, дуе махщелги кьун, дие кумек гьабизе. Гьелъухъ Аллагьасе рецц буго. Цинги Аллагьасда ахӀизе, Аллагьасе вокьулев, Аллагьасде гӀагарав чи тӀами. МухӀаммад, мун цо дагьав дидаса лъикӀав вихьулев вуго дида, дие дугӀа гьабе. Дие кумек гьабе, я Расулаллагь, дие кумек гьабе, я Бичасул авараг, ялъуни, я МахӀмуд-афанди, я Сайфулла-къади, дие кумек гьабил абураб жо жаниб буго. Дов Аллагьги довегӀан тун гьас, бокьарас вахъун гьас дуе унтарав сах гьавула, мун балагьас хвасарлъи гьавула абур гуро гъов. Гъос Аллагьасе вуссун, БетӀергьан Аллагь, гьав лагъ дихъе обращаться гьавуна. Дир дуда аскӀоб бугеб гьадинаб даража, макъам, гӀагарлъиялъ дидасан кумек тӀалаб гьабуна. Бегьулелъун батани, гьав чиясе гьаб кумек гьабе абун, дов чи Аллагьасде вуссин, цинги Аллагьас гьабигъо. Гъоба жаниб буго тӀоцебесеб иргаялда нилъго нилъедаго гӀодорегӀан рихьи. Аллагьасда дица ахӀараб жо рагӀуларин абулеб жо гуро. Масала, дица бицунеб жо нужеда рагӀулеб, пулан жо кьейилан абулеб МухӀаммадида, гъосда рагӀулеб буго, амма кьолеб гьечӀо. РагӀиги кьейги батӀи-батӀи жо гьечӀищха? Аллагь нилъеде гӀагарда вукӀин, не по расстоянию же он ближе. Аллагьасе манзил букӀунарелъул, бакӀ букӀунаро, рахъ букӀунаро, заман букӀунаро, манзил букӀунаро. Горбол щикӀаласа гӀагарав вугин Аллагьил абулеб жо. Гьадин манзилалъул, расстояниялъул рахъалъ гӀагарав вугин абулеб жо гуро. О буго гӀилму лъаялъул рахъалъ, хӀалкӀолъиялъул рахъалъ, рагӀи бихьиялъул рахъалъ гьедигӀанги гӀагарав вуго. Дуца абулебги, гьабулебги, дур берзул балагьиялъул магӀнаги, ракӀалде ккараб хиялги Аллагьасда лъала, Аллагьасда нахъ гӀунтӀула, Аллагьасда рагӀула. ГьедигӀанги гӀагарав вугилан. ГӀагарав вугеб мехалъ, щайха дуца ахӀараб жо досда рагӀулеб, досда рагӀул доб. РакӀалде ккараб жо лъалев Аллагьасда ахӀараб жо рагӀулари? РагӀиялъ магӀна букӀа. Доб рагӀизеги рагӀун, дос гъоб нилъеца кье абураб жо кьейи. Нилъеца гьабураб гьараб жо нилъее гьаби. Гьабизе кканани, дугӀаялъул цо-цо чиясе Квешав вукӀиналъ гьабула Аллагьас дугӀаялъе жаваб. Дуе бокьичӀо гури, ГӀабдулхӀамид. Квешав щай абулеб? Гьав чиясул тӀокӀаб гьаракь рагӀизе дие бокьун гьечӀо, тӀокӀалъ диде ахӀи бачӀого букӀине, диде вуссинчӀого вукӀине абураб жоги кьун кӀалчӀезабун тунха. ТалихӀ кьеги, ма дуе къваригӀараб жоги тӀуга диде бихьулеб алде вачӀунгилан нилъеца абулеб гӀадинха. А цо-цо чиясе лъикӀав вукӀиналъ гьабуларо дугӀаялъе жаваб. Щай? Гъос гьарараб жо кьураб мехалъ, тӀокӀалъ гьарилищ гъос Аллагьасда? ТӀокӀаб жо къваригӀун гьечӀеб мехалъ гъосие. Гъов жинде гьардезе тӀамизе вукӀине, гъосул гьаракь рагӀизе бокьун, гъов гьардезе тӀамизе бокьун, жинде гӀагарлъизе бокьун, жинде вуссине бокьун. Гъов гьардезе тӀамизе. Цо-цо чиясе гьарараб жо, гьарараб сагӀаталъ, гьарараб къагӀидаялъ кьола. Цо-цо чиясе гъоб заманалъ кьечӀого нахъ бахъун кьола. Гьарараб сагӀаталъ кьечӀо, даб нахъ бахъун кьола. Муса аварагасул дов ФиргӀавне гьабураб дугӀа 40 соналъ къабуллъун буго. Через 40 лет. Цо чиясе гьарухъе кьечӀого, цо батӀияб къагӀидаялъ кьола. Дие вас кьейилан абураб мехалъ Аллагьасда дуца, дуе яс кьола Аллагьас. Аллагьасда лъан, дуе вас кьеялъулъ маслихӀат гьечӀолъи, дуе яс кьеялъулъ букӀин лъан. Гьединго Аллагьас кьейилан абураб мехалъ, гьанжеги кьечӀо, хадубги кьечӀо, кье абурабги кьечӀо, абичӀебги кьечӀо. Дуниялалда кьезего кьечӀо дуе абураб. Амма гьагъаб дуца жинде вуссун гьарараб гьари-дугӀа сабаблъун дуде биччазе букӀараб балагь, унти, къварилъи Аллагьас нахъе босула. ХӀатта Аллагьасда цебе щвараб къоялъ ккола чиясда, жинди жодор дугӀабазе жавабги гьабичӀого, доб жаваб гьабичӀолъи сабаблъун, гъоб дугӀа сабаблъун, жодасан балагь, къварилъаби нахъе руссарал чагӀи рихьараб мехалъ, жиндир цониги дугӀаялъе жаваб гьабичӀого гӀайги тун букӀараб анищ абун цин ккола, кколила чиясда. Цинги ахирисеб къагӀидаги доба ахираталда кьезе тола гъолъухъ. Дуе гъолъухъ мунагьал чурула. Дуе гъолъухъ Аллагь тӀаса лъугьуна. Дуе гъолъухъ Аллагьас алжан кьола, алжан жани даражаби кьола. Аварагасул шафагӀат щола, хӀавуз щола. Сираталасан хехго уна. Къиямасеб къоялъул гӀарац майданалда бахъун чӀей дуе бигьалъула, гӀетӀулъ мун тӀерхьунаро, бакъ дуде гӀагар гьабуларо, къиямасеб къоялъул къварилъаби дудаса тӀаса росула гъолъул къадаралъ. Цинги гъодинаб батӀи-батӀияб букӀуна дугӀаялъе жаваб гьабиги. Гьединлъидал, «АлхӀамдулиллагь», Аллагьасе рецц бугил абулеб жоялъул магӀна буго, нилъеца алхӀамалда жаниб тӀоцебесеб аяталъул магӀна буго, щив чияс, щиб бакӀалда, кинаб рецц лъие гьабуниги, гьеб рецц Аллагьасде буссуна. Дица лъида, щиб жо, кидал, кин кьеян абуниги, гьеб жо Аллагьасда аби ккола. Хварасда абуниги ккола, чӀагоясда абуниги ккола. Конечно, бегьиларо, дов чияс, дов чи Аллагьлъун кквезе бегьиларо, досие лагълъи гьабизе бегьиларо. Цинги дов чиясда Аллагьасда байчӀого бокьа жо кьезе кӀолин ккезе бегьиларо. Дида кколаха, гӀадатияв бусурманчиясда гьедин кколеги батиларин. Аллагьасдалъун гурого кинаб жо букӀунареллъи лъалелъул бусурманчиясда. Аллагьас хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, гьеб кквезе тавфикъ кьеги, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас тавфикъ кьеги.